pag alas 3, minoba, mimbangon. Bismillah. Minikap. Kaniyan na katago sa pamikiran ko, di ko tagn. Katariya makin, di ko mabon. Naniniwala ka ba sa mga hindi nakikita o sa mambabarang na tinatawag at sa mga gumagamit ng maitim na mahika? Ano nga ba ito? Halina't samahan niyo ko at ating pakinggan ang isang kwentong nakakapagbabagabag at nakakapanindig balahibo. Tara na! Bebe nanggolan i. Madakl a timpo a dompaw oto a pagingl ba. Mayaw sinangbanan, miga ako na karton oto a tinagoan sa baso. Na roo sa kaonanan a katri. Na matalo na ginawa ko i da ako pagingl. Ka Diyos o da, toro kiya ba. Pagkalbn ko siya, kalbn ko. Katawan ko tiki skano a da pano pangampit ko. Way, saan da kapangampit o na ora minom mambo skami. Nangka panay, pama, miyabahagi a mat sagona, na roo ako sa atban. Mitalinggir mnntm a gmaya wito wa dompaw sa kano ko karton oto a bali pagkiki skani. Bali tig ko na, ko roo mambo. Sikoto na ko roo. Bali a roo potpot roo sa potpot a trabal, na ini potpot a pendagang, pendagang sa. Kinowa ko ito wa. Bali, gege ko potpot. Na pagkulangan ko so dalm o karton oto sa, iya dalm iyan oto manga baso. Bali, gona so adn sa walo, na ko limodp. Na pinarang ko ba ito main. Sa kano ngalin o potpot. Basta pinarang. Mayabe. Na osto bo na wami kapedsasangan iyan, mayabe sa kapegkapen. Istri ko pepesren main. Tig iyan a ama, rinta ko na kamarodi. Na tig ko na inamin in mayabe. Mayabe. Na nakatapenga i potpot a tondo baso. Na doken ka na bot, deken a pantindo ni ama ti na bot ka siya ko mbesa, niya besa. Dato na rima. Na tig iyan, na kamarodi ka na bot ako, tig ko ndo, tig iyan. Na tig ko, da ko mamo, saki. Kita si ka tig ko ama. Na ikome ako. Bali no, di no tig ko matay. Sa, skami, tig ko. Ko no tig ko sa kano, di, da ko pangampit ko. Da ko na meter. Na katsendit ako benal, niya ko kinatsendit. Na saki a kataw ko na langon a binatang. Koli ka mabot ako niyan di ko pesan. Di a piyanang ko monotek. Yoli ko sa pagkalbonan. Na anto ba na katsendit ako. Bali, na niya ko rin kinatakaw. Na ba dira ko a tokoni no mba na imepeko mayabe. Imepeko. Na nakakerowa. Sarta, na pagitongan, ndo ni kinakero ni na na-analyze ko rin tig ako ane tumbe. Indaraw ka na ko ni monde. Na kinawit ko rin namba kaloma ko. Na limodop. Iya ko rin makataro ka so dira ko na ron, na me. Na pako na bo na me. Niya ko kinaya no kano pagigan ko bato. Na nabingi gere. Ngali ko. Na katanoran ko na bo ni tig iyan. Na nabingi ngali ni na. Nag-anyong daga ang isang nilalang na hindi alam kung saan galing at kung ano ang motibo sa taong walang kamalay-malay at nakakapanindig balahibo ang mga ganitong pangyayari. Ngayon ay ating alamin. Ko sa kamay. Na niya mo nungga, pagkukumewe. Ana, hindi, magkoma, miyadar, miyadar. Hanggang sa siya daw ay namatay at muli daw nabuhay, nakakapanindig balahibo. Ati iyan bibiyag, bibiyag, miyada matay. Kasakit sa mama ko, pinagiyaw na sa gutom ko. Ba, pamagoliyan kami minatay. Na mamba. Na so mito a, na kambibiyag ako. Na di sa penggamot, di ko ikuan na penggamot, gamot, gamot. Na si Bapa Kumorobato, aniyan i sa laki, a pagil a gamot sa high blood. Kuwit na inom sa. Di ako kalipat a manga telo gay ko na, di ako telo. Na bali parumpal, kina kuan ami, kinawan oto. Na sabap sa kano takdir o Allahu Ta'ala, na kapasar ako sambayang sa magriba, mitelkeb ako na sa kuan a. Ka tig ko sa maya tig ko a, apiya antaa i tig ko sa kitaw i na katiyaba, na ampon i miteroy. Kasakit tig ko, opama kasakit saben-saben na katiyaba na ampon ako. Kaya sa, mako, kowan ko tig ko, sekano tig ko, kaniya ko pan sa walay nami. Na pitero ko pan i da ko komowan. Na di ko man tig ko katawan i opama ka pimbalkas i dompo anan na, ko da no balkasa. Na di ko sekano tig ko makowan. Hindi inaasahan ang mga pangyayaring iyon nang dahil sa nilalang nagmukhang daga at nang dahil sa kanya ay nagkasakit ang taong walang kamalay-malay. Isa ka rin ba sa nabiktima ng mga mambabarang o mga ganitong bagay? Niya ko kagiran niya be. Siya ko be kinarantak iyan na kakowan na saya sa akhirut sujuda, sambayang. Na mana tampod a bini sa kinambabana, kasarang ko ba niya mi. Na sagay, sagay, sagay. Initawpik o Allahu Ta'ala, maya binggulat, maya binggulat. Samot-saring nagaganap at nangyayari sa buhay ng tao dito sa mundong ibabaw. Kaya kahit ano ang iyong pinagdadaanan ay kumapit at lumaban ka, lalo pa't kung hindi mo nakikita ang iyong kinakalaban. Mag-ingat-ingat ka dahil baka ikaw na ang susunod.